Il est des matins qui ne s'éteignent jamais, des matins si purs qu'ils semblent naître au seuil même de l'éternité. Ce fut l'un d'eux, très doux, très ancien, lorsque parut dans une lumière encore vierge le miracle discret de tes lèvres roses. Elle n'était pas un simple éclat, mais une aurore déposée sur la mémoire profonde du monde. Je crus d'abord rêver, ou peut-être était-ce toi, passant comme une ombre bienveillante pour traverser la rue du destin, déjà jumelle de mon souffle. La ville dormait encore quand je t'attendais immobile au sommet d'une longue colline perlée de brume. L'écho de tes pas si doux, si lointain se perdait dans une ombre froide. Et pourtant je le reconnaissais comme on reconnaît une voix entendue avant de naître. Je te cherchais sans savoir quel visage j'appelais, car les nuages s'ouvraient trop vastes et seuls de nos rêves. Une nostalgie immense, une nostalgie plus ancienne que moi. Alors je fermais les yeux pour te rejoindre dans l'invisible, pour te réclamer aux sources secrètes des montagnes. Mais tu étais déjà là, fleuve silencieux, penché en couleur subtile sur la vallée de mon âme. Et soudain, comme si ton souffle répondait au mien, depuis l'origine du monde, un chemin s'ouvrit très doux entre ton silence et ma soif de lumière. Tes lèvres roses devinrent un signe, un seuil, une porte d'aube où l'âme apprend à renaître. Je t'attendais comme on attend la pluie première, celle qui réveille les pierres et fait vibrer les vallées secrètes. Je te cherchais sans savoir quel visage j'appellerais, car les nuages s'ouvraient trop vastes et seuls demeuraient. Une nostalgie immense, une nostalgie plus ancienne de moi.